Deniz Terlim. Fenerbahçe Galatasaray derbilerini de yakından takip ediyor. Bugünkü maçla ilgili neler söyleyecek? Suivre les derbys entre Fenerbahçe et Galatasaray, qu'est-ce que tu veux dire par rapport à ce match-là? Bon, d'abord, je suis un amoureux du football. J'ai été voir le derby Beşiktaş-Galatasaray. Et puis là, j'ai eu l'opportunité de venir voir jouer mon frère. Donc, j'ai saisi cette opportunité et puis je suis content. On a fait un match correct. Ben bir futbol aşığıyım. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Beşiktaş Galatasaray derbisine de gelmiştim. Burada kardeşimi izlemek için, kardeşimi oynarken görmek için bir fırsat daha karşıma çıktı ve bu fırsatı değerlendirdim. Mutluyum buraya gelip böyle bir maçı izlediğim, güzel bir maçı izlediğim için. Nasıl bir atmosfer vardı? Atmosferle ilgili neler söyleyecek? Tu penses quoi de l'ambiance ce soir au stade? Bon, encore une fois, c'est rien comparé à tout ce que j'ai pu vivre, à Beşiktaş, parce que il n'y a rien de comparable. Mais sur tous les matchs que je suis venu voir ici, c'était sans doute la meilleure ambiance que j'ai pu voir. Öncelikle şunu söyleyeyim, Beşiktaş'la kıyas kabul etmez bir atmosfer vardı bu akşam. Ama genellikle benim buraya gelip izlediğim karşılaşmalarda gerçekten güzel bir atmosfer oluyor burada. Peki futbolcuları nasıl etkiler böyle atmosferler? Bunu da soralım hemen. Comment ça influence les joueurs en jouant sur le terrain, ce type d'ambiance? Pour avoir vécu cette ambiance-là du côté de Beşiktaş, c'est comme si tous les joueurs ils avaient chacun une troisième jambe et qu'ils couraient 2 fois plus vite, ils sautaient 2 fois plus haut, ils étaient 2 fois plus forts. Et l'influence des supporters est énorme dans les matchs comme ça. Et quand ils crient comme ils l'ont fait, comme ils le font, c'est exceptionnel. Ben Beşiktaş'ta böyle atmosferleri yaşadım dediğim gibi. Sanki üçüncü bir bacağınız daha varmış gibi hissedersiniz. 2 kat fazla sıçrarsınız, 2 kat daha güçlü hissedersiniz kendinizi. 2 kat fazla koşarsınız. Taraftarların etkisi gerçekten çok büyüktür bu tarz maçlarda, bu tarz atmosferlerde. Sıra dışı etki yaparlar taraftarlar böyle maçlarda. Son bir soru daha sormak istiyorum. Değişmeyen bir gelenek var. Kadıköy'de yine Fenerbahçe'nin galibiyetiyle sonuçlanan bir maç. Bir futbol sever olarak bunu biliyor muydu? Seriyle ilgili neler söyleyecek? Est-ce que tu savais ça? On continue à gagner contre Galatasaray consécutivement depuis 18 ans. Ouais, j'ai entendu ça avant le match et c'est vrai que c'est impressionnant. Mais la dernière chose, et je vais finir sur ça, c'est qu'il y a une chose qui ne va pas changer entre cette année et l'année prochaine, c'est que Beşiktaş sera champion. Bunu maçtan önce duydum. Gerçekten etkileyici bir seri olmuş. Ama değişmeyecek tek bir şey var. Geçen yıldan bu yıla o da Beşiktaş'ın şampiyon olacağı. Evet, çok teşekkür ediyoruz Emre'ye. Rica ederiz. Tabii Atıf şey şu da bizle birlikte hemen onun da maçla ilgili görüşlerini alalım önce. Quelles sont tes opinions par rapport au match? Moi, je suis pas venu pour le match, je suis venu pour voir mon ami Demba, c'est tout. Je suis pas venu pour parler du match. On a gagné, alhamdoulilah, mais je suis venu voir Demba. Allah'a şükür kazandık. Ben maçla ilgili konuşmak için gelmedim yalnız buraya. Ben Demba'yı görmeye geldim. Onun için buradayım. Onu görmek benim için bir keyif. Evet, canlı yayında o zaman bir hasret gidecekler herhalde. Alors c'est en direct, vous pouvez vous embrasser si vous voulez. On s'embrasse ou pas? Raconte-leur l'histoire du penalty là. Voilà. Çok teşekkür ediyoruz. Deniz Terlim. Fenerbahçe Galatasaray derbilerini de yakından takip ediyor. Bugünkü maçla ilgili neler söyleyecek? Suivre les derbys entre Fenerbahçe et Galatasaray, qu'est-ce que tu veux dire par rapport à ce match-là? Bon, d'abord, je suis un amoureux du football. J'ai été voir le derby Beşiktaş-Galatasaray. Et puis là, j'ai eu l'opportunité de venir voir jouer mon frère. Donc, j'ai saisi cette opportunité et puis je suis content. On a fait un match correct. Ben bir futbol aşığıyım. Öncelikle bunu söylemek istiyorsanız. Taraftarların etkisi gerçekten çok büyüktür bu tarz maçlarda, bu tarz atmosferlerde. Sıra dışı etki yaparlar taraftarlar böyle maçlarda. Son bir soru daha sormak istiyorum. Değişmeyen bir gelenek var. Kadıköy'de yine Fenerbahçe'nin galibiyetiyle sonuçlanan bir maç. Bir futbol sever olarak bunu biliyor muydu? Seriyle ilgili neler Est-ce söyleyecek? que tu savais ça? On continue à gagner contre Galatasaray consécutivement depuis 18 ans. Ouais, j'ai entendu ça avant le match et c'est vrai que c'est impressionnant. Mais la dernière... Öncelikle şunu söyleyeyim, Beşiktaş'la kıyas kabul etmez bir atmosfer vardı bu akşam. Ama genellikle benim buraya gelip izlediğim karşılaşmalarda gerçekten güzel bir atmosfer oluyor burada. Peki futbolcuları nasıl etkiler böyle atmosferler? Bunu da soralım hemen. Comment ça influence les joueurs en jouant sur le terrain, ce type d'ambiance? Pour avoir vécu cette ambiance-là du côté de Beşiktaş, c'est comme si tous les joueurs ils avaient chacun une troisième jambe
et qu'ils couraient 2 fois plus vite, ils sautaient 2 fois plus haut, ils étaient 2 fois plus forts. Et l'influence des supporters est énorme dans les matchs comme ça. Et quand ils crient comme ils l'ont fait, comme ils le font, c'est exceptionnel. Ben Beşiktaş'ta böyle atmosferleri yaşadım dediğim gibi. Sanki üçüncü bir bacağınız daha varmış gibi hissedersiniz. 2 kat fazla sıçrarsınız. 2 kat daha güçlü hissedersiniz kendinizi. 2 kat fazla koşarım. Beşiktaş Galatasaray derbisine de gelmiştim. Burada kardeşimi izlemek için, kardeşimi oynarken görmek için bir fırsat daha karşıma çıktı ve bu fırsatı değerlendirdim. Mutluyum buraya gelip böyle bir maçı izlediğim, güzel bir maçı izlediğim için. Nasıl bir atmosfer vardı? Atmosferle ilgili neler söyleyecek? Et tu penses quoi de l'ambiance ce soir au stade? Bon, encore une fois, c'est rien comparé à tout ce que j'ai pu vivre, à Beşiktaş, parce que il n'y a rien de comparable. Mais sur tous les matchs que je suis venu voir ici, c'était sans doute la meilleure ambiance que j'ai pu voir.